kugwira bwino ntchito. Kampani zomwe sizikutsatira malamulo pa ntchito za migodi mdziko muno azichenjeza kuti zidzalandira chilango chokhwima. Ndipo kulephereka kwa masewero pakati pa matimu a Mighty Wanderers ndi Karonga United kwakhumudwitsa anthu ambiri omwe anafika ku bwalo la Kamuzu dzulo. Nduna za maboma ang'ono a Ben Phiri yatsindika kufunika kuti makonsolo amvetse ndi kutsata ndondomeko zoyendetsera ndalama za thumba la chitukuko cha m'madera la CDF ndi cholinga choti zidzigwira bwino ntchito. Phiri alankhula izi m'boma la Salima pomwe amakumana ndi makonsolo onse a mdziko muno pa nkhani za ndondomeko za chitukuko zothandizidwa ndi a World Bank komanso za madera aphungu za CDF. Catherine Banda wafika ndi ripoti. Malingana ndi mfundo zoyendetsera thumba la chitukuko la CDF, 72% ya ndalamazi izipita ku ntchito za chitukuko, 10% ku zitukuko zikuluzikulu za paboma, 80% yothandiza ophunzira, 5% yogwiritsa ntchito poyendetsa ntchito za chitukuko ndi 5% yokonzetsera katundu kapena zitukuko zomwe zaonongeka. Nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Malunga Phiri inati makonsolo akuyenera kumvetsa mfundo zoyendetsera thumba la CDF kuti azigwira bwino ntchito zawo, potsindika kuti kuyendetsa ntchito za thumba la CDF kukufunika kuchita zinthu mwachilungamo, umwini, mgwirizano ndinso kuti zitukuko za thumbali ziziyang'ana zosoweka zomwe anthu ali nazo kuderalo. Ndunayi yayamikiranso thandizo lomwe banki yayikulu ya World Bank yavomereza ngati gawo lachiwiri la ntchito za JESID la ndalama pafupifupi 140 biliyoni kwacha. Iwo ati izi zithandiza kubweretsa zitukuko zapamwamba mdziko muno. Ndalama zimene zizi ngati ndondomeko padakakhala palibe zochita guide imene ziyendere sizidakagwira ntchito bwino. Ndiye ndondomeko imene yochedwa ma guidelines yayika zina mwa zinthu zimene tichita. Mwachitsanzo tunena kuti kale timamanga makalasirumu ambiri koma nkusayika matoilet yake, nkusayikapo magetsi. And we are saying sitingapitilire motero, tiyambe nokumanga zimene tikuti full package. Ndiye ngati tikuonjezera pa skulu mabloko education komanso ku ministry awerengera kale bloko ya maklasi awiri ndiye kuti ifunika maphunzitsa ngati ndi awiri ibloko ijabwere ndi manyumba awiri ibwere ndi matoilet angapo. Mkulu woyendetsa ndondomeko ya JESID a Charles Chunga ati thandizo la gawo lachiwiri la JESID lipitilira pomwe gawo loyamba linasiyira ndinso kuti tsopano thandizoli lizifikira ku makonsolo a mizinda ina. Kutsogoloko kukubwera JESID yachiwiri imene tikuitcha kuti JESID 2.0 imene ipange raidi pa JESID imene ilipo pano payi. And JESID imene kubwerayo ndoti idzapita kupatula soko kupambana ma district 28 amene tikupanga panopa. Bwana mkubwa wa boma la Dedza a Rosemary Nawasha ati aonetsetsa kuti konsolo yawo ikutsatira mfundo zonse zoyendetsera thumba la chitukuko la CDF. Konsolo tionetsetsa kuti ndondomeko ina iliyonse yalembedwa mukabuku amene kaja kamene tikukatcha guidelines ya reformed CDF titsatire kuti implementation kapena pamene tizigwira zitukuko zimene zija pasakhale mavuto ena aliwonse, titsatire njira ina iliyonse imene yaperekedwa. Pambali pa msonkhanowu, nduna ya zamaboma ang'ono inakhazikitsa ndondomeko yothana ndi katangale komanso kusayinirana mgwirizano othana ndi katangale ndi makonsolo. Catherine Banda, MBC Salima. Boma lati sililekerera kampani zomwe sizikutsatira malamulo pa ntchito zawo za migodi mdziko muno. Nduna zachilengedwe a Patricia Weskesi ndi yomwe yapereka chenjezoli atayendera mgodi wa Malasha wako and Minerals Group ku Kasantha m'boma la Kalonga. Zambiri mlipotiri. Sabata zapitazi zinthu zotsalira mu mgodi zakhazi kulowa mitsinje ya Kasantha ndi Changwina yomwe ili mdera la mfumu yayikulu Kiripula m'boma la Kalonga. Izi zapangitsa anthu okhala m'midzi yozungulira monga kwa mfumu Katumbi kugwiritsa ntchito madzi omwe asala ukhondo komanso kuwonongeka kwa chilengedwe mwazina. Kutsatira izi, boma kudzera ku bungwe la Malawi Environmental Protection Authority MEPA linalamula kampani kukozanso zina mwa ntchito zake komanso kutsekedwa.
koma itayendera mgodiwu nduna zachilengedwe a Patricia Whiskes apeza kuti palibe chomwe chikuchitika pamalowa monga kukonza momwe zotsalira za mgodiwu angazitayire. A Whiskes ati ndi zomvetsa chisoni poganizira mavuto omwe anthu akukumana nawo mderali kamba ka ntchito za mgodiwu. Mlandu ukati wakulitsitsa mlingo wake umathera pa 5 miliyoni nafenso tikuona kuti ndizochepa potengera kuti makampani ngati awa akaononga chilengedwe amakhala kuti aononga katundu amene ndi wa dziko lonse. Tili ndi anthu ambirimbiri ozungulira mdera lino amene amadalira mtsinje umenewu, amamwa madzi mmenemu, ulimi wawo umachoka mmenemu, komanso ena ali ndi mabizinesi tosiyanasiyana kuzungulira mtsinje umenewu. Ndiye ifenso tikuona kuti chiwonongeko chomwe chimabwera anthu amene akasokoneza akapanda kusamalitsa chimakhala chochuluka kuposera 5 miliyoni. Komanso tikukamba kuti pali anthu ena ozungulira dera amene amamwa madzi amenewa chifukwa chonena kuti m'madzimo ngati mwaonongeka kuyerekeza ngati mmene tikuganiziramo ndekuti zikutanthauza kuti anthu amenewa amamwa madzi amene saukhondo amene anali ndi tizitsulo mkati mwake okuti akhoza kuyambitsanso matenda osiyanasiyana. Pakanali pano mfumu ya Gulu Kiyungu ya maboma akaronga ndi Chitipa yati chitukuko chisamafike posokoneza miyoyo ya anthu mdziko. Alibe zikalata zoyenera kuti mapasa license. So akuona kuti tapasa kalenda mahali sanga difference. Zimene zochitika. So I hope boma ya sopano ikhale paso mpenya kuti aonesese kuti amene apasa license ali zotekera kuti apange license apange maine. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku kampani yomwe imakumba ngodiwu ya Core Minerals Group CMG Brian Mwangonde atiwo atsatira ndi kukoza zonse zomwe nthambi za boma zawapempha kuti akonze. Atipasako ma advice amene tingakonzere maine athu ndicho linga chonela kuti tikhale soti kuti pereka chitetezo kwa community imene tili mophatikizana ndi ziweto zomwe tili kudera kwathu. Mabungwe ya boma a National Water Resources Authority ndi Malawi Environmental Protection Authority anapeza kuti eni ngodiwu sakutsatira malamulo pogwira ntchito zawo, choncho analamula kuti utsekedwe ndi kuti alipire chindapusa cha 14 miliyoni kwacha pa ina mwa milandu yomwe anapalamula. George Nkandawire, MBC, Karonga. Adindo ogwira ntchito teteza chilengedwe ku nkhalango ya Lake Malawi National Park komanso malo ambiri amakedzana awapempha kuti azame pogwiritsa ntchito ndondomeko zamakono zothandizira kuteteza chilengedwe. Wachiwiri kwa mkulu woyang'anira ntchito teteza nkhalango komanso za nyama zakutchire a William Mgola apereka pemphole m'boma la Mangochi pamwambo otsekera maphunziro a adindo ochokera ku nthambi yoteteza nyama zakutchire, nsomba, zinthu zamakedzana ndiso magulu omwe azungulira malo azachilengedwe a Lake Malawi National Park. Soti Ndazi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Maphunziro a masiku asanu omwe achitikira m'boma la Mangochi anatsindika kwambiri pakupereka upangiri kwa adindo omwe amakhudzidwa ndi ntchito yoteteza malo osunga zachilengedwe. Mwazina pa maphunzirowa adindo awalimbikitsa kukhala ndi ukadaulo wapadera pogwira ntchito zawo monga kudziwa luso la makono logwiritsa ntchito njira zina za pa intaneti potumiza ndi kulandira uthenga okhudza zachilengedwe. Ndipo polankhula pa mapeto a maphunzirowa, wachiwiri kwa mkulu wa nthambi yoona ntchito zoteteza nkhalango komanso nyama zakutchire a William Mgola ayamikira bungwe la UNESCO kamba kachidwi chake pothandizira ntchitozi. Maphunziro amenewa tumuonesese panali nthambi zosiyanasiyana, panali mafumu, panali ogwira ntchito za nkhalango ku Parks and Wildlife, ona nsomba fisheries, komanso ma community organizations osonese jatimati Masalapa, Mangochi, Salima Park Association, tonsefe. Maphunziro amenewa ukadaulo amenewa ndi ndondomeko ya sopano imene imathandizira kuti ikuziwiseni kuti pamene mukuchita bwino ndipati, pamene simukuchita bwino ndipati, nanga kuti mupite chisogolo mupange bwanji. So maphunziro amenewa atipasa ukadaulo wina woti tonse pamozi tiziwe kuti vuto lili apa nanga tipanga bwanji kuti tipasogolo. Pothirapo ndemanga wapampando wa bodi ya Mangochi Salima Lake Park Association, Francis Njanje, wati maphunzirowa awathandiza kugwira bwino ntchito ndi nthambi zokhudzidwa pa ntchito yoteteza chilengedwe. Taphunzira zambiri, chachikulu mene taphunzira nchoti kugwira ntchito limodzi
chilichonse chimatheka ngati ndife anthu akumudzi tikatengapo gawo limodzi loteteza za chilengedwe komanso loteteza za makedzana kuti tourism ipitirire kudera lathu. maphunzirowa achitika mogwirizana ndi nthambi yoteteza nyama zakutchire, bungwe la UNESCO komanso adindo ena ochokera m'madera osunga zinthu zamakedzana. dziko la Malawi mogwirizana ndi mayiko pa dziko lonse akukumbukira tsiku loganizira nthenda ya malungo yomwe akuti kupitirirabe kupha anthu ambiri chaka chilichonse. dzulo linali tsiku lomwe linakhazikitsidwa ndi bungwe loona za umoyo pa dziko lonse la WHO mchaka cha 2007 ngati njira imodzi yolimbana komanso kupeza njira zolimbana ndi malungo. mutu wokumbukira tsikuli chaka chino ndi kuthetsa malungo. tsopano titha, tsopano tikuyenera. pothirapo ndemanga pa za tsikuli, mkulu woona za matenda malungo m'boma la Blantyre a Georgina Majidu ati matendawa akupitirirabe kupereka chiopsezo chachikulu kwa anthu okhala m'bomali. Blantyre kuno vuto linditundira likulu komano mwa zaka zinji zapitazo taona kunena kuti pamakhala kusintha kwa chiwerengero cha anthu odwala malungo. ngati mu chaka cha 2022 tinaona kuti anthu 214,829 amene anapezeka ndi malungo, ndipo mu chaka cha 2023 tinaona kunena kuti anthu 377,019 ndi amene anadwala malungo, ndipo mu 2024 tinazakwezakonso chiwerengerochi, ndipo anthu amene anapezeka kuti akudwala malungo ndi anthu 491,181. ndipo mu chaka cha 2025 tinaona kuti malungo aja achepa mphamvu, chiwerengero cha anthu chinachepa, ndipo tinaona kuti anthu okwana 170,544 ndi amene anapezeka ndi vuto la malungo. ndi zinthu zina ziti zimene zathandiza kuchepetsa chiwerengero chimenechi chaka chatha? kwambiri tinganene kunena kuti kugwiritsa ntchito maneti, ndi anthu onse analandira maneti. pambali ponena kuti anthu onse analandira maneti, azimayiso akakhala kuti oyembekezera wantineto kapena kuti kusikelo amakalandira maneti. ndiye timagwiritsanso njira zina zimene timatetezera amayoyembekezera kuti akhale otetezeka matenda amene wa malungo. kwanga nkudandaulira kunena kuti anthu pamene tikuona zizindikiro za malungo tionesese kuti tifulumire kupita ku chipatala msanga. boma lati ndodzipereka kuthandiza ana oyendayenda m'misewu kuti apeze maphunziro komanso luso la manja losiyanasiyana. nduna yoona za chisamaliro cha anthu Mary Navicha yati izi zichepetsa chiwerengero cha anawa m'misewu komanso kuonetsetsa kuti akudziyimira paokha. Navicha anena izi ku Lilongwe atacheza ndi ena mwa anawa komanso mabanja a anthu ena okhala mphepete mwa mtaya ku area 38 mu mzindawu. zambiri mripoti ili la Lonjezo Msodoka. Andunawa anayamba kucheza ndi ana oyendayenda m'misewu ku holo ya mzinda wa Lilongwe asanayendere ana ena pamodzi ndi mabanja omwe amatola ndi kukhala pafupi ndi mtaya wa area 38 mu mzindawu. Navicha anati ulendowu ndi ofuna kuonetsetsa kuti mavuto omwe ana oyendayenda m'misewu amakumana nawo akuwamva komanso kuti anawa akupeza thandizo loyenera. Iwo anathokoza malo osungira ana a Lilongwe Rehabilitation Center komanso bungwe la One Step Foundation lomwe limathandizira kupititsa patsogolo umoyo wa ana oyendayenda m'misewu. Iwo anawunikira anawa komanso anthu okhala pa mtaya wa area 38 kuti boma liwathandiza kuthana ndi ena mwa mavuto awo. Navicha anapitiriza kunena kuti boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti mwana aliyense mdziko muno akukula motetezeka komanso kuti ali ndi zomuyenereza kuchita bwino. Unduna wanga ndiodzipereka kuonetsetsa kuti ana amene wati wadziwe tiwamvetsere, tidziwe kuthekera kumene ali nako. Amene ali kuthekera kubwerera ku sukulu tabwezere ku sukulu. Amene tingathe waphunzitsa maluso tikawaphunzitse za maluso. Amene so tingathe kuwapezera ti mabizinesi ting'ono ayambe kupanga mabizinesi awo kuti athe kudziyimira paokha. Ana onse ndaona mtauni, ana onse amene ndaona kuno ndi ana oti ali ndi kuthekera.
mkulu wa bungwe la One Step a Moses Mwalabu anati ana oyendayenda m'misewu amakumana ndi mavuto osiyanasiyana ofunika thandizo. Iwo anatchulapo za maphunziro awo komanso kuwapatsa maluso a ntchito za manja osiyanasiyana. Iwo ati kutero kuli ndi kuthekera kochepetsa chiwerengero cha ana oyendayenda m'misewu komanso kulimbikitsa kudziyimira pawokha pakutha pa nthawi. Tiyenda limodzi ndi boma tigwira ntchito tamandika ndi boma ndipo tionetsetsa kuti mwana aliyense amene akuyendayenda mu street athandizike ngati sangathe kuthandizika kunkhani ya sukulu yabwino ya sukulu athandizike mwina kunkhani ya ntchito za manja ndipo tionetsetsa kuti zimene zachitika ende tigwirana manja ndi aboma mwamva kale kuti tilembe mayina kuno kuntaya tiyesese tilembe mayina kuja mtawuni muchazimayi amene kuti akuyamitsana talembe choneka kuti awathandize maphala ndi zina zotere. Pa msonkhanowu anavicha anapereka mendulo ya ulemu komanso ndalama zokwana 10 miliyoni kwacha kwa Mwalabu kamba ka ntchito zawo zosamalira ana oyendayenda m'misewu ndipo ati ndalamayi ithandizira magawo osiyanasiyana pa anawa. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Mugone ankhanizi ochokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Boma latsindika kufunika kuti makonsolo amvetse ndi kutsata ndondomeko zoyendetsera ndalama za thumba la chitukuko cha madera la CDF ndi cholinga choti zidzigwira bwino ntchito zake. Kampani zomwe sizikutsatira malamulo pa ntchito za migodi mdziko muno azichenjeza kuti zidzalandira chilango chokhwima. Ndipo munkhani za masewero banki ya FDH yayimitsa kaye thandizo lake ku ntchito za masewero mdziko muno. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Anthu ndi mabungwe awalimbikitsa kuti ayikirepo chidwi pophunzitsa achinyamata ntchito za luso lamanja kuti akhale odzidalira pa miyoyo yawo. Wapampando wa bungwe la TVETA Gilbert Chilinde ndionena izi ku Ekwendeni m'boma la Mzimba pamwambo opereka masatifiketi kwa achinyamata omwe malize maphunziro awo a ntchito za luso lamanja. Grant Muhango ali ndi nkhani yonse. Achilinde anati ndi khumbo la usogoleri wa dziko lino kupitisa pasogolo ntchito za luso lamanja pakati pa achinyamata mdziko muno. Iwo anati ndi zosangalasa kuona zinthu zabwino komanso zamakono zomwe anyamatawa akupanga ndipo anawalimbikisa kuti apitilize kuonjezera luso pa ntchito yawo. Tikufuna chilichonse timachita import kuchokera kunja. Amalawa ayambe kuzipanga kuti boma kapena amalawa samaspende ndalama zambirimbiri kuitanisa zinthu zimene kunja. Mlembi wankulu mu Synod ya Livingstonia Mbusa William Tembo anayimikira boma kamba kolimbikisa ntchito za luso lamanja pakati pa achinyamata mdziko muno. Ndi chinthu chimodzi zimene mtsogoleri wina wakale wa dziko la Malawi Professor Pingo Ntarika anaganiza kuti bwanji titumiza anyamata adasumba dziko China akaphunzire luso lenileni abwere azachite lusoro mdziko mwathu. Komano panopa tili ndi mwayi kuti zinthu zasintha. Luso limene tija anyamata adasumba kuphunzira kokha kumuphunzitsa munthu kusoka kumuphunzitsa za magesi kukonza mafoni kuchulukitsa mbewu ndi chinthu choti ndi certificate yako. Naye mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Plan Malawi a Herbert Chidaya anati bungwe lawo mogwirizana ndi bungwe la European Union kuzera ku boma la Malawi apitiliza kuphunzitsa achinyamata ambiri ntchito za luso lamanja mdziko muno. Kutha kuphunzitsa achinyamata chifukwa chake pafunika kuti tigwirane manja mabungwe ena amene amatha ntchito zimene zimonga panopa tikugwira limodzi ndi Abowe Training Institute komanso abweretsa ulondola wawo ife timatha kupeza ndalama zimene zingathandizire kuti matraining amene achinyamata akupanga athe kukwaniritsa. Mwazi na anyamatawa aphunzira zosoka, kukonza sisi, zokhoma komanso za ulimi. Grant Mwango, MBC, Mzuzu. Chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre chamikira tolankhani omwe ali mgulu loona ukhondo la WASH kamba kothandiza pa ntchito samadya chipatalachi ngati njira imodzi yothandizira kuteteza anthu odwala. Mkuloona za ukhondo pa chipatalachi Mai Virginia Kananchi ndamene wanena izi
pomwe atolankhaniwa anakonza ndi kukolopa ku chipinda chochirira amayi cha gogo cha Tinkha. Momwe mwaneneramo ukhondo ndofunika kwambiri komanso ndi udindo waliyense kuonetsetsa kuti malo amene akukhala ndi aukhondo. Ndiye ngati chipatala chimathandiza wina aliyense muno m'Malawi ngati Queen Elizabeth Central Hospital. As such, wina aliyense azitenga udindo kuti chipatala chija ndi chathu. So ngati mmene mwabwereramu atolankhani kuzatithandizira kugwira ntchito kuno zikupereka chithunzi choti chinthuchi si cha munthu mmodzi koma ndi udindo aliyense kuonetsetsa kuti mzipatala mwathu muli ukhondo. Kutengera mmene tilili pa chipatala pano nkhani ya ukhondo imatengedwa serious kwambiri mmene president anapereka executive order takhala tikukhala pansi. We have even formulated sanitation and hygiene task force imene izikhala ipanga enforce ma sanitation and hygiene practices pa chipatala pano. Poyankhula mlembi wa gulu la atolankhaniwa a George Mhango wati agwira ntchitoyi pofuna kupereka ulemu kwa amayi ndi kuvomera ntchito omwe mtsogoleri wa dziko lino analamula pa ntchito za ukhondo. Kulemba nkhani kuli apo komano ifeso ndife anthu olemba nkhaniso ndi munthu amafuna kuti akhale malo abwino ngati akupita ku chipatala akathandizikenso ku malo abwino komanso thandizo likhale ndithu loyenereka. Ndiye ifeyo ngati olemba nkhani bungwe lathu timati Wash Media Forum tinachiona kuti nchanzeru kuti tafikire akuluakulu akuno ku chipatala cha Group Queens chomwe chachikulu kwambiri kunena kuti atipase nthawi kuti tisese tikolope komanso ticheche panja pano chifukwa ogwira ntchito kunoko nawonso azigwira malo abwino amene akubwera kuzalandira thandizo azilandiranso thandizo pamalo oyenereka. Izinso zikutsatiranso ndondomeko kapena mwina lamulo la mtsogoleri wa dziko lino executive order number 2 kunena kuti nkhani ya ukhondo ilimbikitsidwe. Izi chifukwa chakenso tapezeka pano kuphatikizapo pa kukumbukira ndithu tsiku la azimayi pa dziko lapansi lomwe ndithu linalipo mwezi wa March. Ndipo mu nkhani za masewero nkhani yomwe yangotipeza kumene banki ya FDH yayimitsa thandizo lake lonse lomwe imapereka ku masewero mdziko muno. Malinga ndi chikalata chomwe atulutsa banki ndiyokhumudwa ndi zomwe zachitika pakulephereka kwa masewero oyambirira a ligi yayikulu ya FDH Premiership ya chaka chino pakati pa matimu a Mighty Wanderers ndi Karonga United pakamuzu Stadium Loweruka. Masewerowa amayenera kuchitika pa bwalo masewero la Kamuzu muzinda Blantyre. Banki yati ichita kauniuni isanabwere ndi chiganizo pa nkhani yothandiza masewero mudziko muno. Kulephereka kwa masewero pakati pa matimu a Mighty Wanderers ndi Karonga United pa bwalo la Kamuzu kunakhumudwitsa anthu ambiri. Norbert Jameson anatipatsira ripoti ili. Matimu onse awiri anafika pa bwaloli limodzi ndochemerera. Nduna yona za chinyamata masewero ndi chikhalidwe a Alfred Gangata omwe anali mlendo olemekezeka pa mwambowu anafikanso chimodzimodzi mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo mdziko muno la FAM a Fleetwood Haya, mtsogoleri wa bungwe la Super League of Malawi Sulom a Gilbert Mitawa, mfumu ya mzinda wa Blantyre a Isaac Jomo Osman komanso akuluakulu a banki ya FDH. Koma chodabwitsa nchoti oyimbira masewerowa sanafike ku bwaloli zomwe zinachititsa kuti masewerowa asachitike. Izi zikudza kutsatira kusamvana pakati pa mabungwe a FAM ndi Sulom msabatayi. Lachisanu bungwe la FAM linachenjeza Sulom kuti lisachititsa masewerowa pa bwalo la Kamuzu ponena kuti pali zina zomwe zikuyenera kukonzedwa pa bwaloli lisanavomerezedwe kuchititsa mipikisano ikuluikulu. Kulephereka kwa masewerowa kunakhumudwitsa anthu ambiri omwe anabwera kudzaonera masewerowa. Ena mochemerera omwe anayankhula ndi MBC ndi Atiyanjane Gunya kuchokera ku Chiradzulu, Yohane Denja kuchokera ku Cholo, komanso Overton Ntambo ndi Frederick Tom kuchokera mu mzinda wa Blantyre. Gemu itinamba kuimva pakanthawi ndeti makonzekera kuti siku ngati la lero tizapezeke malo ano ndiye kubwera kuno kupezeka zinthu zake zosalongosoka
ife tabwera kuno taononga transport talipirapo zinthu zopoyera kodi bali ndikulira kwambiri chifano ononga transport yanga naononga ndalama yolowera pa gate ndikudandaula kwambiri maso siku ile kuti ndikuyamba ligi ndikulimaza ndi bala lisakwa basi fano ononga ndalama amwene kutoka kuchileka amwene kuyikwera basi mini basi uzafika kuno basi madikirira ndi 4 hours amwene 4 hours amwene takukhala amwene zachitikazi azonyisa manyazi kwambiri ndefe pemphandonera kuti game iyi ngati kuzamenyedwa asefesa zalipiri pali sponsor amene wabwera ali ndi brand imene ikuyenera kutetezedwa palife ma supporter amene tachoka makomo akwathu kubwera kunoku kulipira ndalama ma transport odulawo kunonso kudzalipira ma 6000 ndalama zimene zili zochuluka kwambiri ikopeza kuti game ichalephereka zonse zimene zachitika lero zinali zopeweka chakula ndi chinkulirano afotokoze ifa tikamalowa mu stadium muno silipatsidwa matikiti oti tikozobwera nayo kwathu ngati umbono oti talipira tikufunika tiyankhule masapota tonse amene tinabwera kuzalipira game imeneyi kuti kodi ndalama zathu atipanga kumpazeti mu njira yanji. Ngakhale masewero analephereka, ligi yayambabe poti masewero ena atatu anapitirira. Silver Strikers yagonjetsa Kamuzu Barracks ndi zigoli ziwiri kwa du pa bwalo la Champions kumponera, pamene matimu a Civil Service United ndi FCB Nyasa Big Bullets anafanana mphamvu kugoletsana zigoli ziwiri iliyonse pa bwalo la Civil mu mzinda wa Lilongwe. Masewero ena omwe anachitika pa bwalo la Lumphi, matimu amwe ya Barracks ndi Goshen City Dedza Dynamos analepherana posagoletsana chigoli chilichonse. Masewero ena anayi achitika la Mulungu lino, ndipo MPC ikupatsirani masewero apakati pa matimu a Blue Eagles ndi Ekaya. Nobet Jameson, MPC Sport. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma latsindika kufunika kuti makonsolo amvetse ndi kutsata ndondomeko kuzendetsera ndalama za thumba la chitukuko cha madera la CDF ndi cholinga choti zidzigwira bwino ntchito zake. Kampani zomwe sizikutsatira malamulo pa ntchito za migodi mdziko muno azichenjeza kuti zidzalandira chilango chokhwima. Ndipo munkhani za masewero, kampani ya FDH yati yayimitsa thandizo lake limene limapereka ku masewero osiyanasiyana mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mlali ndine Austin Kachipeya, mawa wabwino. Takulandirani nanga mwadzuka bwanji, tione mene kukhala tsiku la lero. Tikuyembekeza kuti madambire kukhala mphepo komanso mitambo yochuluka ndi mvula ikhoza kugwa madera ena komanso chifunga chioneka madera ena makamaka mauno. Mphepo yamwera ikhala ikomba mwamphamvu pa nyanja Malawi, Malombe komanso Chilwa, choncho ofunika ndithu kukhala osamala. Zikhala chonchi kamba kuti tikulandabe mphepo zochokera kumwera chakuvuma zomwe zikulimbikitsa chinyontho komanso mitambo yochuluka mdziko mwathu muno. Mauno tikuyembeza kuti madambiri kukhala nyengo yozizira moti madera ngati akulilongwe madigiri atsika kufika pa 15 pamene 17 ku Mzimba, komabe kuzira pang'ono mbali mu nyanja kumeneku madigiri afika pa 21 ngati makamaka kumangochi komanso kukalonga. Mauno tikuyembeza kuti madambiri kukhala nyengo ya mphepo komanso mitambo ndimene ikhale kuoneka madera ochuluka. Mvula bingu igwa madera mchigawo chakumpoto ngati Kalonga Uchitipa, Kunzuzu komanso Kunkhatabe, pamene chigawo chapakati ndi kumwera tikuyembekeza mvula yongowaza. Masana ano tikuyembekeza kuti madambiri kukhala nyengo yofunda. Kunzuzu madigiri angokwera kufika pa 22 pamene 27 ku Nchinji ndi Kasungu, komabe kutentha pang'ono mbali mu nyanja komanso mchigwa cha Mtsinje wa Chire. Kunsanje